Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 18 Zen e bonn fet Konstitisyon zot tou. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Seremoni fer monte paviyon lo Mahé, Praslin ek La Digue i mark selebrasyon 32yenm lazournen Konstitisyon ki ozordi. En gran nonm kretyen katolik in partisip dan laprosesyon Sen Sakreman ki parwas Notre-Dame de Douleur Anse Boileau in organize pour premye fwa. Dan son sesyon travay yer, Lasanble Nasyonal in rezet prozedlwa lo Kod Penal 2025 ki manm Parlman Churchill Gill ti'n anmenn devan Lasanble e in annan en lamars pour met lanfaz lo byennet lasante, sa ti wikenn pase lo Praslin. E dan nouvel enternasyonal, i annan lendikasyon ki sitiasyon pe deteryore dan konfli ant Izrael ek Iran, la konman Lanmerik pe menase pour antre dan sa konfli e pran kote Izrael. Nou pas lo bilten an detay aprezan. Ozordi, yer, lazournen enportan lo kalandriye nasyonal avek selebrasyon lazournen Konstitisyon, en lazournen ki met an valer lenportans bann drwa e prensip ki Konstitisyon pei i garanti. Lo Mahé, Praslin ek La Digue in annan seremoni ofisyel pour onor sa lazournen. Se kot Moniman Lavwa Lanasyon ki Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, plizyer o zofisye dan tou le trwa brans gouvernman e lezot envite ti'n rasanble pour premye seremoni dan kad selebrasyon lazournen Konstitisyon. En senbol enportan ki lazournen Konstitisyon i onore se paviyon pei, en senbol linite ek larmoni, e se solda ki ti fer monte paviyon pandan ki brass band ti zwe lim nasyonal Koste Seselwa. Sa seremoni anyel i souliny lenportans Konstitisyon pei, sirtou an term bann drwa ki garanti tou sitwayen. 32 an pase, Konstitisyon Trwazyenm Repiblik ti ganny adopte e pei konman en leta souvren e demokratik ti pran en nouvo direksyon. Ekstre Sart Drwa Imen ek Laliberte Fondamantal Seselwa ki en zenn Chloe Ali ti lir, ti en rapel bann valer ki defini nasyon Seselwa. We, the people of Seychelles, grateful to Almighty God that we inhabit one of the most beautiful countries in the world, ever mindful of the uniqueness and fragility of Seychelles, conscious of our colonial history before becoming an independent republic, aware and proud that as descendants of different races, we have learned to live together as one nation under God and can serve as an example for a harmonious multiracial society. Having attained national stability and political maturity despite the pressures of a sadly divided world. Lo La Digue, sa seremoni ti deroul Anse Kalis e la en group zenn ti sant sanson Mon Pei Byeneme an memwar son konpoziter Joe Sammy, ki'n kontribye bokou dan devlopman lidantite kiltirel pei. Mon pei byeneme, pei bann zoli fler. Mon pei lanmer, mon pei senser, Sesel nou frer. Mon pei byeneme, pei koko de mer. Mon pei kouler, mon pei boner, Sesel nou fyer. Lo Praslin, apard bann sanson patriyotik e lezot ekstre Konstitisyon ki ti ganny lir, ti osi annan diferan refleksyon tel ki atraver poenm lo responsabilite e devwar ki dimoun i annan apard zot drwa. Poenm Sours nou lenspirasyon ki Leli Anta in ekrir e ki Lia Asba in resite, i eksplike ki diferan kouler paviyon i reprezante. Nou fyer nou paviyon ki pe flote dan tou son splander. Bann kouler ki demontre lespwar ek nou vre lidantite. Ble, zonn, rouz, blan e ver, i reprezant nou lesyel, nou lanmer nou verdir e nou zwa de viv. Sa trwa seremoni lo Mahé, Praslin ek La Digue pa'n zis en selebrasyon Lazournen Konstitisyon, me osi en renouvelman langazman anver en sosyete demokratik. Touzour pour komemor Lazournen Konstitisyon, yer lekol segonder Anse Boileau ti osi organiz en seremoni fer monte paviyon pour edik son bann etidyan lo valer Konstitisyon pei e lenportans sa zour tre enportan dan listwar Sesel. Sete en group scout sa lekol ki ti fer monte paviyon dan prezans zot bann koleg scout sorti dan lekol primer ki zis akote, bann responsab senior lekol Anse Boileau, serten paran ek en group etidyan S5 sa lekol. I fer premye fwa ki sa lekol i organiz en aktivite parey ki ti osi enkli refleksyon, poem e sanson patriyotik. Let this flag be more than fabric. Let it be a flame that lights our path. Thank you, Joy. Touzour a lokazyon Lazournen Konstitisyon ozordi, Komisyon Drwa Imen in anvoy en mesaz kot in dir ki la ki pep Seselwa i zwenn ansanm pour onor sa lazournen, nou fer plis ki zis reflesir lo en letap istorik, nou reafirm nou langazman pour bann valer ki kontinyen fasonn nou demokrasi. Konstitisyon Sesel i pa zis en dokiman sorti dan lepase, i reste en kad vivan pour lazistis, egalite, souverennte e proteksyon dinyite imen. I proklanm laspirasyon pep Seselwa e i kontinyen gid nou ver en fason pli enklisiv e en sosyete ki ekitab. Konstitisyon Sesel i en lakonplisman istorik e dan son bann paz i annan bann prensip ki gid nou konman en nasyon souveren: respe pour dinyite imen, egalite devan lalwa, lazistis e sirtou pouvwar lepep pour fasonn en meyer lavenir pour Sesel. E Komisyon Drwa Imen i termin son mesaz an dizan ki Konstitisyon in met an plas en roadmap pour sak sitwayen egzers son drwa fondamantal pour partisip dan en fason ki fer sans dan bann desizyon ki form nou nasyon. Mesaz sa fwa si sorti kot Parti Laliberte, touzour pour komemor Lazournen Konstitisyon ozordi, Parti Laliberte i swet tou Seselwa en bon lafet. In dir ki sa lazournen i en rapel pwisan bann drwa ek laliberte fondamantal ki ganny garanti pour sak sitwayen, me avek sa bann drwa i vin osi bann responsabilite. Parti Laliberte i demann dimoun pour reflesir lo ki mannyer nou kapab partisip aktivman dan nou demokrasi, protez lespri, pardon, Konstitisyon e asire ki son bann promes i ganny realize pour bann zenerasyon ki pe vini. E Parti Laliberte in anons son kandida prezidansyel pour eleksyon ki pou fer le 27 Septanm. Vincent Padayachy i kandida prezidansyel e son kandida vis prezidan i Patrick Dykes. Ti dan en rankont ekstraordiner Lendi le 16 Zen ki Komite Egzekitif sa Parti Laliberte, Parti Laliberte ti anons son manifesto e son kandida. E vwala, bilten i kontinyen, e nou konmans avek bann nouvel nasyonal. En gran nonm pelren sorti en pe partou atraver Mahé, sirtou bann parwasyen Anse Boileau, in partisip dan en gran laprosesyon Sen Sakreman ki sa parwas in organize ozordi pour komemor Fet Dye ki tonm demen. Dan sa motorcade ti annan loto, bis e osi pick-up, e zot ti konmans zot parkour Port Glaud ver 9h15 bomaten e fer letour Mahé e al termin kot Katedral Immaculée Conception ver 3 er apremidi. Sa motorcade in deroul anba tenm Avek Zezi, Dipen Lavi, annou mars parey bann pelren lesperans. Parwas Sen Pierre ek Sen Paul Port Glaud i landrwa kot randevou pour sa gran laprosesyon avek Sen Sakreman ti'n donnen. En laprosesyon transpor oubyen motorcade ki'n organize pour premye fwa par parwas Notre-Dame des Douleurs, Anse Boileau, lavey fet Dye ki sa lannen i demen le 19 Zen. Dabor ti annan lakey, lapriyer e refleksyon lo fet Dye e Sen Sakreman, anndan dan legliz, dirize par pret laparwas Anse Boileau, Per Pierre Madiella, ek son koleg Per Yves Ngouégui, ki omonye lopital ek prizon. Sa ti al pour anviron en demi erdtan. Sete ver 9h15 bomaten ki sa laprosesyon ti vreman demare, dirize par le de pret ki ti pe akonpanny Sen Sakreman. Direksyon ti lakot Ras Mahé, an pasan par Grand Anse e Anse Boileau, answit lakot Sid Mahé, an pasan par Baie Lazare e Takamaka. Kot legliz Sen Joseph Anse Royale ti premye landrwa kot zot ti arete pour anviron 15 minit pour en pti pozman e osi pour ladorasyon Sen Sakreman. Nou bezwen fer nou zanfan konpran ki sa lafet Dye. Akoz si nou pa fer sa, personn manrmay pa pou konnen ki sa lafet Dye. Akoz se lafwa, ozordi se Zezi ki sort dan son tabernak e s'avance victorieux deor. Met bokou nou lafwa dan Bondye li menm. Bann ki pa krwar, i en pti pe dezapwentan, me nou, nou krwar. Alor nou pe esey swiv lepa Bondye pour nou ganny larezireksyon en zour, pour nou ganny, konnen, le salut. En laprosesyon ki bann dimoun ti kapab swiv an direk atraver internet oubyen atraver frekans FM, ki fer ki bann transpor ki ti pli deryer ti kapab reste konekte avek bann lapriyer, refleksyon e sanson spirityel ki ti pe pase devan. I annan serten dimoun ki ti zwenn laprosesyon dan semen, tandis ki lezot ti zis obor semen pour donn zot sipor. Apre Anse Royale, zot ti travers lakot Les Mahé e Highway Providence pour desann direk ver lavil. La ti annan en dezyenm poz dan car park Stad Popiler. Nou'n deside pour sorti anvil pour al zwenn sa laprosesyon Port Glaud akoz i premye fwa ki zot organiz sa motorcade, alor mon'n kontan pour mwan swiv, pour fer sa parkour avek Zezi ozordi. Vi ki mon'n kit tou mon lokipasyon, mon swiv sa parkour avek Zezi. Lenportans fet Dye, i sa dipen ek sa diven ki lekor de Zezi li menm i ti fer zour Zedi Sen. I ti fer sa partaz son dipen avek son diven avek tou son bann disip. Parey mon per in dir, instead of al dan pei pour al fer pelerinaz, nou profite sa loportinite la pour nou kapab remersye Bondye, pour glorifye li, pour ador li, pour tou bann mervey ki i pe fer dan nou lavi. E nou osi nou vin priye, nou vin priye pour nou pei, nou pe priye pour lemonn antye, pour lape ki nou telman bezwen, pour lanmour dan leker tou dimoun, e ki si nou annan lanmour dan nou leker, nou annan lape, nou annan lazwa, mon pa war akoz sa lemonn ti ava vin en meyer lemonn. So nou'n deside, mon'n deside pour nou fer sa sakrifis, pour nou kapab remersye Bondye e anmenmtan pran tou nou bann bezwen, nou bann swe, met kot li, koumsa ki nou demann ava ganny egzose. Lo non Zezi. War li konman lazournen pour nou fet Zezi. Apre, mon, ozordi in pas byen kantmenm ti annan bann konplikasyon dan semen. So, mon war li lazournen pour mwan montre plis lanmour pour Zezi. Sa motorcade ti answit diriz dan Nor Mahé, an pasan par Saint Louis, i ti al vir dan Zil Bel Ombre e retourn anvil an pasan par Beau Vallon, Glacis, Anse Etoile e Perseverance pour termin Katedral Immaculée Conception, kot bann selebrasyon Sen Sakreman ti kontinyen. Per Pierre. Kan ou pe selebre sa zibile, zibile i demann ou, ou raprose ver Zezi Kris. Le Sen Sakreman sa lannen, i donn nou sa loportinite, nou vreman donn laksan sur Zezi Kris. Pour sa rezon, nou ti dir, nou pou fer en tour de Mahé. Petet osi, si Bondye i donn nou lafors, nou pou ale ver Praslin e La Digue pour donn lesperans, lamour, ale vwar tou sa bann dimoun frazil. Pour sa rezon, Bondye i donn nou sa lesperans. Vreman, laprosesyon pour mwan i vreman byen pase, dimoun i partisipe e dimoun i vini. E mon pans ke lannen prosenn, si Bondye i donn nou ankor sa lokazyon, nou pou fer pli mye ke sa. Fet de Dye i donn nou sa lokazyon d'adore le Seigneur. Kretyen i devret pros de Zezi. Bann parol ki nou pe dir, i pou reflekte nou aksyon. Donk, adorer le Seigneur et vivre la foi ki Zezi i aprann nou de sa parole de Dieu. Donk, mon demande ki kretyen i reveye. Laba, bann pelren ti annan ankor anviron 1 erdtan pour adore, pran en pti rafresisman ou menm repoze, an atandan lanmes ki ti selebre par Levek Alain Harel. En levennman ki'n anmenn bokou satisfaksyon pour bann partisipan. Mon'n zwenn Lans Royal. Ou pa kapab toultan al bal bobe, sal disko, legliz osi i enportan, ou rod lenportans Bondye, demann li lagras, remersye li. Konmsi i en keksoz ki premye fwa i fer, i byen nice, parey ler ou al lezot rally, e byen zoli, byen akeyan. E pour sa bann kretyen tre antouzyas, selebrasyon fet Dye e ladorasyon Sen Sakreman i kontinyen demen dan zot parwas. Lasanble Nasyonal in rezet propozisyon pour en lamannman dan prozedlwa Kod Penal 2025. Se manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ki ti anmenn sa lamannman dan Kod Penal lo sa ki an Angle i apel hate speech. Letan i ti pe prezant sa prozedlwa, Msye Gill i ti konmans avek en leksplikasyon lo rezondet sa lamannman ki i ti pe propoze. An 2024, Lalwa Kod Penal Sesel ti ganny amande pour klasifye hate speech konman en lofans kriminel, par enkli political affiliation konman en protected characteristic. Menm si lentansyon deryer sa lamannman 2024 ti donn lenpresyon pour ede anpes diskriminasyon, in efektivman kanmoufle oubyen maske vre lentansyon pour ganny servi pour met en lafen avek freedom of speech. Mr Speaker, laliberte lekspresyon i kle dan en demokrasi modern. Ozordi, Seselwa dan son gran mazorite, piblik an zeneral e lezot parti prenan pe vreman trakase, Mr Speaker. Zot preokipasyon se ki sa lalwa ava ganny manipile e ganny servi pour detri deba politik tre o nivo, fran, tout an respektan lopinyon divers. Mr Speaker, dapre nou Konstitisyon, dan en sosyete demokratik, i devret annan deba lib e fran, ki dan li menm i en cornerstone pour bon gouvernans. Mr Speaker, aprezan permet mwan bouz lo laranzman bann seksyon dan sa prozedlwa. Short title 1, the Act may be cited as the Penal Code Amendment Act 2025. Section 89B of the Penal Code, Cap 158, is amended by inserting a new section 5 after section 4 as follows. For the purpose of this section, political affiliation shall not apply and is excluded from the definition of protected characteristic. I hence submit, Mr Speaker. E apre ki Msye Gill ti'n fini prezant lamannman dan sa prozedlwa Kod Penal, deba ti konmanse. E apre deba sorti lo toulede kote latab, Lasanble ti rezet sa prozedlwa. Tou manm US ki ti pran laparol ti montre zot sipor anver sa prozedlwa e zot ti dir akoz ki zot pe aport zot sipor. Mon krwar travay devan nou ozordi i pa enn konplike. I en keksoz ase senp, i en, pour servi parol Onorab Ferrari, nou annan en diferans filozofik ant sa de kan dan Lasanble ozordi. Mwan personnelman mon krwar, si afilyasyon en dimoun, okenn dimoun, i devret ganny proteze, i devret ganny proteze fas avek gouvernman. Nenport ki gouvernman. Mon pa pe koz gouvernman LDS la. Me i pa devret annan en proteksyon egzazere ki pou anpes diskour e deba ant sitwayen. Ler ou'n anmenn en lalit lo drwa laliberte ekspresyon, eski ou fason fer pli byen se pour met kontrol lo laliberte lekspresyon ozordi? Espesyalman ler pouvwar i dan ou lanmen. Apre ki ou'n donn en ta bal, en ta bal pour eksit vyolans, eksit sitwayen pour li denigre son prosen piblikman, pe enport ki son gender, ki son background konman endividi, eski fason fer pli byen pour met kontrol lo sa menm laliberte lekspresyon ki ou ti fer a ou letan? E tou manm LDS ki ti pran laparol ti koz kont sa prozedlwa e dir akoz ki zot pa pou vot an faver. Sa lamannman ki'n vini la ozordi, i pe koz lo en keksoz ki vreman, vreman, vreman danzere. I pe koz lo pa met afilyasyon politik konman en protected characteristics. E ler nou get anba lamannman ki nou'n anmennen anba seksyon 5 Penal Code, nou vwar i annan diferan kalite protected characteristic. I ganny proteze pour en sel rezon, se ki nou pa oule demen en dimoun i servi sa liberte ki'n gannyen pour li koze, pour li senm laenn, pour li senm vanzans, pour li detri karakter e denigre personnalite dimoun. Alor, se sa ki sa lalwa ki nou ti anmennen an 2024 i proteze. Annou pa bliye ki i pa ankor pas en an depi ler sa prozedlwa ki Onorab Gill pe rod amande ozordi in vin devan sa Lasanble e in ganny vote. Pa ankor ariv en an. Se an Zilyet lannen pase, la nou ankor an Zen sa lannen. 11 mwan pli tar, zot pe retourn avek menm ritournel ki zot ti fer 11 mwan pase. Tou sa ki nou tande la apremidi, lo akoz sa i fodre fer, zot ti dir 11 mwan pase, e personn pa'n ekout zot, e Bill in pase. La zot pe retournen pour zot ganny, parey nou apele an Angle, a second bite at the cherry. Se tou ki zot pe esey fer, e zot pa'n anmenn en largiman, en largiman pour montre ki mannyer, akoz ki sa Bill in pase en an pase, i bezwen ganny sanze ozordi. Ler ti'n ariv ler pour vote, tou manm US ki ti prezan ti vot an faver e tou manm LDS ti vot kont sa prozedlwa lamannman dan Kod Penal. Sa i fer ki vi ki LDS ki annan mazorite dan Lasanble, sa prozedlwa in ganny rezete. Plizyer lorganizasyon in partisip dan en lamars lo Praslin pour met lanfaz lo byennet lasante. Lazournen Mondyal pour Byennet Lasante i ganny komemore tou le dezyenm Sanmdi pandan mwan Zen, e se lotel Constance Lemuria ki'n organiz sa lazournen. Sa lamars ti ouver pour tou laz dimoun e ti annan de kategori, enn 6 kilomet ki ti konmans kot laplenn foutbol Grand Anse e lot ki pli kourt, 3 kilomet ki ti konmans kot Airport Amitié. Me avan bouze, i ti annan en warm-up. Bann ki ti annan en lasante pli an bonn sante ti kapab taye ziska kot lotel Constance Lemuria, Anse Kerlan. Sa lotel in organiz sa lamars avek bi montre ki zot enterese avek lakominote. Sa lamars nou'n deside fer pour lakominote, pour zwenn ansanm, pour nou, mon kapab dir sa, zwenn ansanm pour nou partisip dan keksoz ki pour byennet nou tou. E sa i form par konman lamitye, e sustainability, e wellness li menm. Lazournen Mondyal pour Byennet Lasante i komemore tou le dezyenm Sanmdi dan mwan Zen. Sa lannen, bokou plis dimoun in partisip dan sa lamars ki lotel Lemuria i organize pour sa lazournen. Anviron 70 lorganizasyon in partisipe, sakenn avek son group. Lekip Kilo Game i kontan partisip dan sa bann aktivite pour ankouraz kanmarad ek lakominote pour pran swen avek zot lasante. Pour sa levennman, i en bon piblisite, OK, vi ki nou lo nou awareness pour nou fight against obesity, ok, lakominote osi i merit zwenn nou, ok, dan sa bann parti, levennman parey ki, this is a fight against obesity, a healthy lifestyle. Tahiri Valentin ti pli zenn partisipan. Mon anvi practice for pour mwan, mon anvi train, train, apre mon al marye. Ki lefe ou krwar sa levennman i annan lo lezot dimoun dan lasosyete? Mon anvi zot travay byen, fer byen legzersis, apre bwar bokou delo. I ti annan en pri pour bann ki ti ariv pli vit kot lotel. I ti annan de dimoun ki ti ariv premye dan kategori 6 kilomet, sa ti Cosley Marie ek Charles Auguti dan lekip lakonpannyen Pomeroy. E premye pour arive dan kategori 3 kilomet ti Mervyn Bristol, e li i pa ti avek en group. Tou lorganizasyon ek endividi ki ti partisipe ti ganny en sertifika zot osi. E vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Dan ankor en pti moman, Vitana pou zwenn zot avek bann aktyalite sportif. E mon dir ou pas en bonn sware e ankor enn fwa en bonn fet Konstitisyon zot tou e osi en bonn fet Dye demen.